man. No, Jay. Sweet ko. White tao. 60 white ah. Tulong ka lumaka. Wala na pang kilawin. Taata. Kano ba ito? Maro may isa. Sagasot. Dawat mo na ito. China. Nina! Kakasta tayo lalaki. Isa punggos. Turok na makita kami ti gulay ti Bagyaw. Nalaka. Abo mo niya eh. Bye. Ipagkiyo, pagkatangan. Kata cinta dia eh. Oh. Lamure kami ti pati pagkiyo. Pagkiyo vegetable. Alanganin, sabi na, di dapat. Ay, cauliflower 50. Broccoli 120. Ayan, ano broccoli ah? Di ba natin? Agrotong da. Bigas yan? Yan. Ano lang yan? Sara ka di ka pa. Alam ng kabalintina oh. Parinta rin to. Saan yung nangyari dati? Kabalinta siya. Baka di pa nagwada. Ulan eh. Ano to? Yung lingtak. Ulam. Yung lingtak.